saatis oma tervituse meie Xipanite setile. See on üks Xipanite kõige sellise tavaliselt üldse nimega Band Hund, ingliskeelse nimega või kõige, millega Xipans teebki ennast nähtavaks, annab endast värsku. See oli kutsi ikkagi. Nii, Petti nüüd tuli hiljem, kutsi oli see, kes meid tervitas ja Petti tuli nüüd hiljem. Petti viisakal kukutas meile tervituseks, et teiegi võite tervitada neid vahva lepitusega. Vaatame, kas kõigi mõnikord noogutatakse vastu. Võib ka saada ühe viisaka musi, võibolla saadetakse ka meile musi vastu. Nii, aga siis natukene maailma šimpansi päevast. Šimpansi päeva tähistamine on üsnagi uus traditsioon tegelikult, et alles paar aastat on seda tähistatud. Ja, aga see on ikkagi ülimalt oluline, et toomaks siis tähelepanu meie endi inimeste lähedastele sugulastele šimpansitele. Et nimelt kuskil 98% meie enda DNA-st on šimpansitega täitsa ühesugune, et olema väga-väga lähedased sugulased. Ja miks see šimpansite päev on siis nii oluline? Nii ma vahepeal lasen neil ka ära rääkida. Šimpansite päev on just nii oluline, eriti miks ka Petti ja Kvitsi on nii oluliselt, et nad mõlemad kannavad väga tähtsad sõnumid. Et nii Petti kui ka Kvitsi, et siis meil oma šimpansid on tegelikult pärit loodusest. Et mõlemad siis arvatavasti salakütide ohvriks. Petti siis 91. aastal konfiskeeriti siis tollist. Ja tollist helistati loomale ja öeldi, et siin on mingisugune ohv. Et tulge tehti sellega midagi, sest ikkagi lemmikloomana ohvrikide täidab. Ja nii jõudiski siis Petti ja loomade. Ta oligi tegelikult meremeeste käest saadud, meremehed olid ka suitsude vastu nii-öelda vahetanud siis. Ja midagi head pakkusti ka neile. Soo, Petti sai midagi vaid. Ei, Petti on kummid oli, enam ei tea. Teine läheb ka kohe järgi. Aga jah, et tõesti, kui Petti loomaeda saabus, oli ta siis kandis üldsegi meremehe särki. Oli ikkagi üsna noor šimpans, arvatavasti kuskil 2-aastane. Ja tal olid sellised üsna halvad kombed, et sõida ainult näiteks praekartulit ja noris isegi suitsu. Et see pole üldsegi ühelegi šimpansile omane käitumine. Ja need tegelikult šimpansid õpivad käitumist just imiteerides. Ehk siis tehes järgi neid, kes neil ümber on. Ja kuna nendel olid ümber meremehed, siis kuna Petil oli ümber meremehed, siis niimoodi hakkas käituma. Ja 95. aastal jõudis ka Tallinna loomaaeda siis Quincy. Et Quincy oli juba kellegi kodus. Nii, midagi head seal pudelis kindlasti on. Aga Quincy siis oli samuti ikkagi salakütide kaudu siia Eestisse tulnud. Ja ta oli ka kodus kellegi juba lemmikloom, kuid kes iganes tema omanikud, siis tol aeg olid, ei osanud ikkagi tema eest väga hästi hoolitseda. Ja lõpuks jõudis tema samuti looma ajada. Ja nii ongi. Nüüd ennaks on need talitajad kõik need pikkade aastate jooksul kõik need halvad kombed, mis neil olidki tolla eest küljas nii-öelda välja juurinud. Ja täitsa tavalised šimpansid on olemas. Anna pudeli oskavad ilusasti lahti keerata. Et täitsa natukene inimese moodi on nad ikka. Šimpansid siis tegelikult looduses. Šimpansid pojad just jäävad oma vanemate ema juurde eelkõige 3-4 aastaks. Ujavad täitsa ema lähedale ja ema neid nimetab. Selle perioodi jooksul nad õpivad kõik oma kõige olulisemad šimpansi nii-öelda oskused ära, kuidas olla šimpans, mida karta, kuidas suhelda. Aga siis Petile ja Quincyle ka üks võimalus ei olnud, kuna nad tõesti nii varaselt loodusest ära võeti. Et arvatakse, et nende vanemad siis tõesti salakütide ohvriks langesid ja nemad siis müüdi lihana turul maha. Ja kuna Petti ja Quincy olid siis veel alles pojad, siis nemadki viidi siis nii-öelda mustale turule müügiks. Ja nemad ei saanud siis neid oma šimpansi oskused päris ära õppida, aga tegelikult käituvad nad õnneks siin looma ees täitsa šimpansi moodi. Et selliseid, nagu ma enne kõrtsin, et algukombeid pole juurde võtnud. Ja looduses üldiselt šimpansid elavad suurtes karjades, enamasti on kas 15 liiget, aga võib olla isegi kuni 150 neid, et sõltsuvalt siis nende elupaiga võimalustest, võt neid liikmeid seal on. Ja nende karjades on tegelikult väga kindel hierarkia, et võimu jaoks on alati kindel karjajuht, et enamasti on see dominantne isane, enamasti ka võib olla kui selline kõige suurem, kõige tugevam, mõnikord ka kõige vanem. Ei ole lõpp. Enneks ei ole hea lennuvõim, aga ma siin selle pärast sai seda anda, et miks neile tänaga tegelikult šimpansi päeva poolsi väljas, et midagi visatakse, siis tõesti katsume
mitte mingi saabki. Nii, aga šimpansite karjades tegelikult on kõige olulisemal kohal üks suhtlus, omavali suhtlus, mida meie ka alguses kuulsime, oli siis korralik õige, milleks šimpansite, et seal on nüüd mina, teatab oma asukohast, aga nad suhtavadki häälitsust abil, nad suhtavad väga palju keha asendite läbi, aga samuti ka just miimika läbi. Nii, muidaks ka meie šimpansite kanaanid on need kõige lemmikumad. Aga täpsemalt siis nendest veel häälitsust, et meie šimpansid võib-olla kõige häälekamad ja kõige valjemad. Just tahtsin öelda, et nad nii häälekad ei ole, aga näed, et vastasin üldega. Viitsin nende häälitsuste kuuldavid ei ole, aga siis kui toiduruumi häälitsuste kindlasti. Ja hommikult ikka, kui talitajate ju tulevad ka nii-öelda omad näod, siis nad ikka häälitsevad ka. Aga kõige rohkem tuntavad kui šimpansid just näoilmetamist. Et võib öelda, et mõnikord nende üks näoilme, et nad ka tuhatsena. Meie enda talitajad, kes mõned on juba aastakümnenda šimpansidega teistud 20-25 aastat, teavad väga hästi, oskavad väga hästi meie šimpansite näoilmeid lugeda, et väikesest nii-öelda muutusest ajuvad kohe ära, mis võib juhtuma hakata. Et ma olen ka üles pannud sinna nii-öelda šimpansi galeriisse, erinevaid šimpansi näoilmeid, erinevaid kehaasendeid ja kes tahab, võib siis mõistatada, mida mis võiks tähendada, aga sinna paperi alla saab piiludes saab näha ka, et mida täpsemalt erinev näoilme võib tähendada. Et šimpansiga suheldes mina arvan, et kõige olulisem on, et ei ole vaja niimoodi suurelt hammastega naeratada. Et naeratavad kindlasti suuga, sest just šimpansidega primaatide puhul ongi see, et kui hammaste näitamiseks läheb, eriti kui kippasid näidatakse, siis see tähendab, et midagi on valesti. Et kas šimpans kardab, on hirmul või siis tõesti, et ta ongi agressiivne. Ehk siis ta näitab oma kippasid, ütleb sellega, et vaata kui uhked kippad minul on, et ma olen sinust tugevam ja tõesti, kippad on meil väga võimsed, väga uhked. Nii, vaatame. Nii, vidatakse kippale. Ja šimpansidel ongi kompeks niimoodi altkäpp visata, et niimoodi ülevalt niimoodi visata ei saa. Aga jah, et tõesti näoilmed on neil väga põnevad, väga huvitavad ja tõesti ei soovita niimoodi suurelt hammastega naaratada. Nagu me enne lehvitasime, saaksime musi või piisakalt noogutseda ja nii ongi. Ja eks karjas siis samamoodi šimpansid mõistavad üksteist väga hästi ja just noored šimpansid siis oma esimest elujaastuse jooksul õppivadki erinevad naavilmed, erinevad häälitsused käitumised selgeks. Et näiteks ka kui šimpansid tajuvad ohtu, siis